Ассалаумағалейкум, қадірменді мұсылман болып, бүгінгі мәуліт мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Аллах тағала келген қадамдарымыз сауаптан жатсын. Пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламға көптеген салауаттар, сәлемдер болсын. Келесі тыңдайтын әндеріңіз жаралғаныңа қуан әнін қабыл алыңыздар. Шайтанда абайла бауырым
байғанда. Жаралғаныңа қуан, жаралғаныңа қуан ей бенде. Үйге де келген, қонаққа бір күн қайту бар. Біздерді қала, біздерді қонақ еттірген. Аллаға шүкір, Аллаға мадақ, Аллаға шүкір айтыңдар. Рахмет, Аллах тағала сансыз шүкірлер болсын, сансыз мадақтар болсын. Осылай адамның ішінде бізді мұсылман бір жаратты. Соның ішінде осындай кереметті мәуліт мерекесіне баршаңызды Аллах тағала осында нәсіп етті. Сансыз шүкірлер болсын, сансыз мадақтар болсын.